Halo Sobat Tani, di sini kita punya pisau untuk mesin potong rumput yang merek Tasco. Nah ini pisaunya seperti ini, untuk bahannya dia terbuat dari baja ya. Nah ini terbuat dari baja. Nah pisau ini tuh yang ukuran 305 kali 90 kali 1,6 ya. Nah, ini tuh bisa digunakan di tipe mesin 318, 328, 338, 368, 431, 435, 2 tak, 4 tak, dan FR 3001. Pisau ini digunakan untuk memotong rumput ya. Barang di kita kualitasnya bagus, harganya terjangkau, dan dapat dikirim ke seluruh Indonesia. Jadi tunggu apa lagi? Yuk segera di check out.